Welcome to my vlog. Andito kami ngayon sa CSI Stadia para sa Emperador's Hot Shot Brandy Party with Nadine Lustre and James Reid. lahat kay Nadine dahil sobrang istrikto. Kahit na meron kaming media pass, wala pa rin. Peace out.